Woi, udah pada subscribe belum? Subscribe dong. Kalau belum subscribe, sombong amat. Buseng dah, baru kali ini gue mesen taksi online suruh nyupir dewek. Gara-gara abangnya kebelet beol. Diambil syukur, kagak diambil alhamdulillah buat gua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, anak gua nggak pernah pulang. Ada bebolehannya juga ya, bisa beli mobil. Apaan mobil orang, Mbak? Tumben tuh pada main kemari nih. Ini cucu pengen ketemu ngkongnya, katanya nongkrong. Sini sini sini, ngkong gendong sini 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 sini. Cucu engkong, cucu engkong. Aduh. Nah, enak nih Mbak ada Orson. Bukan tuh, ini dikatakan bir peletok. Enaknya pakai es batu ini. Lah, oh lah udah, Mbak. Gua es batunya kagak. Gua segan banget jalan ke warung. Ya udah dah, saya gantiin pampers dulu. Iya dah. Gitu ya, Mbak. Yuk. Kaki mobilnya baru ini. Mbak, mobil baru ini. Kontrakan mana ini dijual? Sembarangan kalau ngomong. Apa nih? Beli babe es batu sono. Lah, gila saya baru buat nyampe. Jessica kemana kagak? Ada ono di dalam. Ngomong sama orang tua, salam kagak pakai tulak pinggang lu. Habisnya saya ditinggal, malah kagak ninggalin lauk. Lu nya aja kali nggak bagi dia duit. Kalau lu bagi duit juga dibeliin lauk lu. Kita kagak, kita mau ngasih apaan? Terus ini apa nih? Udah cepet, sono, beli es batu dulu. Ah. Hah, kaki lagunya perlu. Tunggu dulu. Paki beli es batu di mana sih? Gini hari belum balik juga, udah mau asar. Aduh. Assalamualaikum. Tembus berapa duit semeternya itu? Pokoknya itu urusan gua. Lu jangan ngacak-ngacak lu. Obekan gua itu. Iya, gampang bagian ntar. Lu tunggu jangan kemana-mana ya. Entah gua ke situ nih hari ini. Ya, tunggu. Oke. Yakin malah minta beliin es batu lagi. Mana ya? Hah, gampang deh es batu mah. Kelar. Duit nih urusannya nih. Udah waktu asar kan? Bayang dulu kali yang enak. Aduh. Misi, Pak. Ngapa? Ini bener nomor 15. Ya, bener. Saya mau nganter pesanan atas nama Fakih. Anak gue itu. Totalnya 75.000, Pak. Pesanannya apaan? Bapak lihat aja sendiri. Lah, Fakih mesen es batu sama lu? Iya, Pak, sesuai aplikasi. Mahal amat 75.000. Emang lu dari mana? Jauh, Pak. Saya dari Cengkareng. Busuk deh, boleh jadi es batu pada cair.